Live auf Sendung, wie immer, wenn etwas schief läuft, dann ist man live auf Sendung. Man muss die Outtakes muss man ja irgendwie produzieren. Die muss man ja irgendwie forcieren. Also, jetzt schnell ein paar Gummibärli und dann. Willkommen zurück zum Coopcast, meine lieben Kolleginnen und Kollegen. Ich bin der Simon. Und ich bin der Reto. Und wir spielen It Takes Two zum vierten Mal. Und wir möchten einfach gerade weiter. Was haben wir das letzte Mal gemacht? Wir sind Ich habe dich besiegt in einem Minispiel, wo ich eigentlich schon am Anfang gewusst, dass ich dich wieder besiege, weil du einfach noch nie einen Shooter gespielt hast in deinem Leben. Und das klingt jetzt so, als wäre es irgendwie etwas mega Heftiges, aber man muss einfach nur mit so WC-Stöpsel auf Ziel schießen. Und ja, ich weiß auch nicht, irgendwie liegt dir das einfach nicht so. Ja, es ist ein bisschen ein komisches Handling mit diesen WC-Stöpseln. Heissen die WC-Stöpsel? Wie heissen die? Abfluss. Ich weiß nicht, so kennt sicher noch einen offizielleren Namen als WC-Stöpsel, aber also ich würde sagen, jeder, von was man redet. Ich würde sagen Saugnapf. Entschuldigung übrigens, dass ich so schmatze, ich habe so Gummibärchen im Mund, das sollte man nicht machen während dem Let's Play. Ja, die hat man schon beim was ist das gewesen? Beim South Park Spiel auf dem, was ist das gewesen? N64 oder so, haben wir schon mit denen können rumshooten, mit so WC-Stöpsel. South Park Spiele? Wow, das weckt nostalgische Gefühle. Ja, das ist ja schon ein Moment her. Ich habe das nie gehabt, aber ich habe das alle so im Einkaufszentrum habe ich das gespielt. South Park. Aber ich mag fast nicht mehr, Ja, wo habe ich das gehabt? Oh. Ich habe nie einen N64 gehabt. Es war wie so ein Brawler gewesen, oder? So eine komische, wie so ein Super Smash Bros. Verschnitt. Oder ist es nicht das gewesen? Nein, es ist, also das, was ich meine, das, was ich kenne, ist so ein Shooter gewesen. Ein Shooter? Also wirklich Call of Duty in South Park Optik. Schon. Und du hast halt können mit WC-Stöpsel und Schwämm und Kühe und Schießen. Also es ist voll absurd gewesen. Aber ist es nicht so, ist es nicht ein Minispiel gewesen von einem grösseren Spiel? Wow. So genau weiß ich es aber nicht einmal mehr. Ja, ich bin auch nicht ganz sicher. Oh. Ja, es muss auch wieder mal raufgehen. Oh, Achtung, Achtung! Oh. Ja, ah was? Aha. Ah, das bin ich. Oh. Aber ich dachte, ich bin du. Oder ich hab, ja. Bist du nicht? Ja. Kannst du laut sagen. Hey, sie lassen uns schon nicht in Ruhe, die Säcke. Oh. Man kann über sie durchgumpen. Macht das Ganze ein bisschen einfacher. Oh. Oh. Wow. Okay. Hey, ich treffe kein Tor. Ja. Alle gehen zustiegen. Ja. Sie sind nicht mehr. Ja, also Die Aim jetzt auf der Plattform abgefallen. Das ist das. Die Aim Assist ist auch nicht gerade das Gelbe vom Ei. Sich beklagen über die Aim Assist, das ist ja auch absurd, meinst du? Darf man auch niemandem erzählen. Ja. Der Aim Assist ist nicht das Gelbe vom Ei. Oh. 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 Oh, schau, eine Arena. Ja, eine Arena. What is this place? I don't know, but they look pretty angry. Yeah, they do. Ein Borkenkäfer. Ein Boss-Borkenkäfer. Oh, you ready for this? I'm not sure. Yeah, stupid question. So schaut meine Kamera anywhere, aber nicht auf den Borkenkäfer. Oh. Er macht einfach einen One-Shot, wenn er dich trifft. Oh, okay. Wow. Aha! Oh! Wow! Achtung. Ah, was? Ah, jetzt habe ich es erst gecheckt. Wenn wir nicht anlocken. Wenn wir sie auf die Dinger locken wahrscheinlich, ja. Oder? Ja, was machen wir denn? Aha. Ja, die füllen. Ja. Okay. Wo ist er wo? Wo bist du wo? Ah, dort. Ich warte, ich locke ihn zu mir. Du musst ihn drauf schießen, wenn er drüber geht. Jawohl. Oh, schau, ein empörtes Raunen geht durch die Menge. Boah. Der knatzt. Ja, es hat mich ein bisschen Leben gekostet. Oh. Es ist wieder Bowser früher auf dem N64. Okay, gut. Ja. Boah. Ja. Das hat weh gemacht. Jawohl, es hat ihn doch knatzt. Ja. Aua. Wait, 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 wait. Don't kill me. I'm just a beetle. I don't even like the wasps. So why are you on their side? I'm a mercenary. I fight for anyone who pays me for food and shelter. What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae? No, I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid in nectar. Oh, okay. Well, you know the queen? She has all the nectar. So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want. I can? Yes, you can have it all. Oh, yummy. Oh. Reiten wir ihn, reiten wir ihn. Jawohl. Ah, mit dem. Leider richtig. Oh. Oh, was? Was? Oh, ey. Drive-by-Shooting ist hier. Ah, ich muss ihn. Ja. Ja, danke. Beetle, slow down! Was machst du was? Ich muss den Typ rein. Ich muss ihn steuern. Taxi driving! Ah, ich muss. Oh. Was kann ich machen? Kann ich nicht machen? Stop backseat shooting! Nectar, yummy! Au. Ja, also. Ich weiss nicht, was ich da machen kann. Da säckelt einfach durch. Du musst gumpen. Kannst du nicht gumpen? Du kannst doch sicher gumpen über das Zeug. Ich. Das ist möglich. Ah, jetzt wird Schuhe draus. Okay, sehr gut, sehr gut. Ich bin zum Glück nett mit den Save Points. Oh. Oh. Ich muss gar nicht machen, ich muss einfach drücken. Ah, jetzt habe ich wieder verfehlt. No, definitely Oh, not. Was? Oh. Es ist wie Mario Kart, wo man plötzlich die Wand raus muss. Genau, und dann wieder. Hey, you better not get us killed if you want that nectar. Ah. Sie hat immer noch Angst, dass sie gekillt wird. No! Still no! Shoot them! Nice one, May! Ah. Ja, was? Ja, aber Man die nachher Aim rundum. Assist, die Aim Assist ist doch einfach. Wacky oder wie? Ja. Oh, Gumpen. Man muss eher zu früh gumpen als zu spät. Ja, Also, oder. oder überhyped, ja. Oh. Es Der nimmt geht eins, allerdings es nicht nimmt auf meine eins, Kappe. Es nimmt eins. Ja, du musst gumpen. Du musst gumpen. Ja, du musst die Leute abschießen. Ja, es ist mega schwierig. Es nützt gar nicht zu zielen. Oh. Eigentlich kann ich nur shooten. Und dann treffe ich sie sicher, wenn ich jetzt probiere zu zielen. Dann. Ja. Sie mörsern uns ja richtig aus der Luft raus. Was so? Blazing Angels. Come on, come on, come on, come on. Geronimo! Oh nein. Nein, der Arme. Oh, jetzt. Genau. Listen, we know you're not the real queen. Yeah, you're a robot. Liars! I'm the Supreme Wasp Queen! Ist sie? Ja. Fertig. Dort rein, hä? Ah, mal schauen, wir können das Ding füllen. Don't listen to her. We're slowly chipping away. Wow. Oh. Da links kann man rumfahren. Ja. Can't survive that. Get to the other side. You can't run for long, intruders! Oh. Annoying! Soldiers defend me! Achtung, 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 macht wieder etwas Wüstes hier. Oh. Unten. Ah, da. Au! Oh. Was war das gewesen? Oh. Mit der Flügeltatsch hier. Ja. Oh. Au! Gestorben. Okay, ich lebe noch. Oh, das Schwert. Das willst du. Oh, nein, ich bin abgefallen. Ich sterbe doch. Ich bin wieder da. Wow. Au! Da weg mit dem Schwert. Ah, da ist das Schwert. Du mir. Schon wieder das Schwert? Achtung, Achtung. Oh, was? Oh. Call in the airstrike. Oh. Oh, Air Berlin. Achtung. Achtung. Oh! Oh. Was ist das Grüne? Ja. Wow. Shield, swords, and now this? Oh. Kann man irgendetwas? Scheiße, ich bin Ja, gestorben. Gumpen. Ja, ausser, wieso hat es so einen grünen Dings, damit man sich besser sieht? Ja, wahrscheinlich. Siehst du, wo man anläuft. Ah. Au! Wow. Ich habe es irgendwie nicht so im Griff. Oh. Oh, und dann kommt er wieder. Weg mit ihm. Da kommen noch Das mehr, da kommen noch mehr. Das Schwert. Ja. Weg mit ihm. Ja. Wo kann man ihn noch natzen? Am Kopf wahrscheinlich. Oh. Wow. Oh. Oh. Ein Fliegentätscher. Oh. Au! Irgendwie, ich schieße es immer ab und dann geht es aber wie so. Oh Scheiße. Ja, ich habe zwei. Ich habe. Wow. Ich soll dass ich nicht sterben. Oh. Unable to connect to EA servers. Oder vielleicht, ich weiß gar nicht wo. Reto, ich bin immer drin. Ah, Mann! Ich bin unable to connect to EA servers. Ja, bei mir hängt alles. Ja, es ist ein bisschen der Wurm drin. Hä? Ich muss dich nochmal einladen. Also bist du noch drin? Okay. Ja, ich bin immer noch beim Boss. Ja, jetzt the other player has left the session. Ah ja, was läuft? Aber es liegt kaum an unserer Verbindung. Ich zweifle es, ja. Oh. Ah, was? Ah, schau mal, der Boss hat noch nicht einmal Full Health. Okay. Also, dann machen wir ihn fertig. Die Frage ist, wo kann man ihn am Kopf, oder? Gesicht haben? Nehme ich jetzt mal an, ja. Das ist das Einzige, was noch gelb ist. Ja. Ah, ja. Oh. Au. Hey, ich trieb sie nicht, was soll das? Heiland. Ich glaube nicht, dass er noch mega was Schlaues macht. Oh, ich ausser bin das tot. Schwert. Aber am Kopf kann man ihn Ja, haben. ich bin tot. Ja. Ich bin tot! Au. Ich schiebe jetzt gerade noch einmal. Jesus Gott. Wow, jetzt habe ich Glück gehabt. Wenn es mal ein bisschen aussieht, kann man es recht gut wegdutschen. Ja, wow. Jetzt hopp. Oder nicht? Ja, doch. Au. Ja, ich bin wieder kaputt. What the hell? Geh aus dem Weg. Jetzt. Oh. Oh. Hey, ja. Kopf. Ja. Das macht ihm irgendwie nicht. Irgendwie macht es ihm gar nicht. Muss Ja. man hinter den Kopf gehen? Kann man da hinten etwas Oder anschauen? in den Kopf, ins Maul rein, oder? Ah, vielleicht von hinten, das ist möglich. Ja, hinten kann. Ja, kann man. Ah. Ja, zwar, ich weiß es nicht. Dreht halt wie mit rundum. Ah, doch, aber von hinten kann man schon noch haben. Weißt, vielleicht muss zuerst ich hinten durch und nachher du hinten durch. Au. Ja, Das ist- genau. Okay, warte aber. Ich. Aber zuerst muss der Schild weg. Ah, sein Bienenschild muss weg. Er hat jetzt Der wie so ein Bienenschild? Bienenschild. Genau. Kann man nämlich da hinten gehen. Ja. Komm ich nochmal. Ah, nett. Okay, jetzt kannst du hinten durch und kannst ihn natzen. Treffe ihn halt einfach irgendwie nicht. Oh. Hey, wieso treffe ich nicht? What the hell, was nochmal? Also ich habe den Unterteil, habe ich Ja, gemacht. ich weiß, aber ich treffe ihn irgendwie nicht. Jetzt. Ja, aber es ist. Hat es ihm zu weh gemacht? Kann ich wieder? Das hat schon weh gemacht. Okay. Du. Ja. Aber nicht so viel. Ja. Kannst du nochmal. So. Jetzt weg mit dem Zeug. Oh, jetzt bin ich. Ja, es dreht er mit mir. Sind Ja, wir es treibt mit aussen mir. rum? Ja, ich bin hinten, ich bin zu weit nach bei dir. Jetzt hat er wieder ein Schild. Oh, jetzt. Oh nein. Ah, Was das ist ein passiert? Airstrike. Ja. Oh, ist oh, das oh, was? Schere. Oh, geil. Oh. Was? Ja, das ist empfindlich. Au, ich bin tot. Das mit dem Airstrike, das leid mir einfach nicht. Oh. Gumpen, man kann gumpen. Ja. Das missachte Das ich mich hilft, einfach. ja. Oh. Dort endlich gumpst. Sie auch nicht haben, ja. Also ja, nicht haben. Nicht haben ist subjektiv. Ja. Oh. Jetzt muss der Kopf dran bleiben. Hä? Ach so, nein, da hinten hat's noch. Der Rücken ist noch. Jetzt noch etwas, da komme ich an. Ja, jetzt läuft's. Boah, das hat weh gemacht. Was? Das hat richtig weh gemacht. Darn, the sap isn't sticking. Looks like Squirrel Tack isn't foolproof. Nein, ich muss nochmal. Ah. Sap isn't sticking, hat er gemeint. Ja, ich muss noch mal. Wow. Aber. Oh, was ist jetzt los? Yeah, we really pissed her off. Oh, jetzt sind wir. Barely holding on. Time to seal the deal. Lead. Aha. Ah, schau, er fliegt. Man kann den Haken hinten. Ja, kann man ich nehmen. weiss. Oh. Oh. Boah, da muss man gumpen. Jesus Gott, da muss man gumpen. Was ich alles. Oh. Uiui, oh. Wow. Ich muss halt ein bisschen schauen, wo man ist. Oh. Jesus Gott. Er ist fast, Gestorben. stirbt jetzt ja fast. Problem ist, ich kann nicht so richtig gut auf das Zeug schießen, wenn es. Er ist sich richtig am Schützen. Jetzt. Stirb. Jawohl. Jetzt ist er definitiv Mause. Und wir sind wieder runtergefallen, wie immer. Bist dich. Little bumblebee. Oh, she's actually really furry and sweet. Yeah. No! I am the Wasp Queen! Ja. No. I told you. See, it's a robot. It's a stupid bumblebee! No, wait! Don't hurt me! Look, it's Nectar! She's kept nectar for us! Oh, don't take my nectar! Yes, take it all! Hey! Wait! Jö. Also jetzt helfen wir dir, oder was? Bummele. Cody! Shoot the nectar tank! Ja, das ist ein bisschen komisch, ja. Ich meine, wieso genau? Epic Shot, Epic Shot. Ja, die Hütte muss verräumt sein. Das ist hier Marvel-Style, Avenger. Ja. Tja. Sind wir jetzt zurück im Shop, oder wie? Das passt doch perfekt. Are you okay? Wieso genau sind wir auf ihrer Seite? Kann man das nochmal schnell sagen? I'm no longer a wasp queen. Das weiß ich Ist auch sie noch nicht. nie gewesen? Point if you can't be special. But you are special. You are one of the noblest pollinators in nature. I am? Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed 90% of the human population. Without you guys, well, humans would just die. He's right. Really? So I am special? No! You're a traitor! You two, why haven't you killed the traitor? She helped save us. Yeah, I'm special. Yeah, and all the wasps have gone. I mean, we don't need to kill her, do we? Huh? Oh, so you're on the same team now? Shoot them all! Oh. Wow. What? Was? Hey, door, door! Sie treffen schon nicht gut, hä? Zielwasser war kein Thema gewesen. Ja, gell? It's with you! Hey! Just save your furry ass! Auf 2 Meter Distanz trefft sie uns. Ja, gell? You drive! Oh, das ist geil. Das Ja, oh ja. This is a plane! It's not a station wagon! Auf in so einer Thunfischdose. Gas! Sardinenbüchse. Hey, ja, das ist ja ein richtiger. Ja, es trefft ja Das sowieso nicht. Mafia-Kommando ist das. Man the cannons! I want air cover! Sie schießen einfach irgendwo an. Hunt them down! Go, go, go! Vor allem, wieso haben Squirrels so Guns, weißt du? Aber so, aber ich check schon nicht, wieso dass wir sie gerettet haben. Jawohl, yes. Oh. Juhu, das ist ja, das wird ja wirklich. Ah, das erinnert mich wirklich an Blazing Angels. Das ist so ein Flüger, Zweite Weltkriegs. Weiss doch auch nicht, Spiele gewesen. Ich wieder gumpen und das noch nicht gecheckt, oder wie? Ja, Gumpen ist vielleicht. Wow, das ist schon mega cool. Oh. Ja. Ja, weg mit dem! Ja, ich arbeite dran. Ah, Cody, the gate's closing! Pump it! Going as fast as I can! Fahr, fahr! Flieg, flieg, flieg! Das ist knapp Ich kann gewesen. boosten, ah, ich kann boosten, alles klar. Ich kannst boosten. Eben, oh. Achtung, Boost, Boost! Boost! Oh. Was? Ja, du bist weg, Kilometer weit daneben gewesen, es einfach von Schiff aus gesehen. Was? Also du bist so Ach, unten dran gewesen, du bist so unten dran gewesen. Es geht aber, glaube ich, nicht schneller weg, wenn ich so drücke. Also da Da gibt's. rechts nicht. Ah ja, können wir auch. Achtung! Ja! Wow! Schon noch Gott vertrauen. Cody, the gates are closing! Ja, mach, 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 mach! Ah, Uife, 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 uife! Ja, was uife? Ja, du fährst Du hast ein paar Achtung, andere Perspektiven als ich, Aha, weil du im ah, Geschütz okay. oben Ah, gut, sitzt. stimmt, okay, ich kann sehen, ich kann sehen. Fair point. Achtung, jetzt musst du aber ziehen, jetzt musst du ziehen. Ja, wow. Gut gemacht, gut gemacht. Oh. Oh, jetzt gibt's Airfights. Jetzt gibt's Airfights. Oh, Keep it steady, Cody, keep it steady! I'm trying! Ja. Go straight! Right! Okay. Wow. Wow, nicht so schweibeln. All right, well, don't press Ja, das Problem ist, sie shooten uns auch ab. Wo sind sie? Take them down! Ah, da. Ah. Oh, hinten dran. Behind us! Evasive maneuvers! Wow. Nice one, May! Oh, Achtung, Achtung. oh, Musst dich sorry. entscheiden. Musst dich Ja, ich habe entscheiden. gemeint, man kann dort rauf. Ich habe gemerkt, es ist ein Gitter. Ja. Ich wollte einen alternativen Weg fahren, fliegen. More trouble ahead! Oh, was ist das für ein? Wow. Wo wollen wir durch? Dort? Das ist mir völlig egal. Völlig egal. Ei, ei, ei. Incoming fighters behind Oh. us! Oh ja. Oh. Sehr gut, danke. Careful! Danke. Vorne, vorne, vorne. Oh, Scheibe. Unten am Boden. Ja, es ist schon. Und rechts überall, überall. Es pust dich einfach durch. Ein bisschen. Ah, sie schießen so, das schießen zu Face. So. So Ballisten. Oh. Oh, Achtung. Ja, Vorne, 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 vorne! Oh. Ja. Das war spannend gewesen. Da wird ich einmal ganz panisch. Unseren Unterhosen geht es langsam nicht mehr gut. Ja, Also, Ja, das ist unserer die Unterhose. nicht Das ist in der Einzahl. Oh, jawohl. Ist es das gewesen? Ja. Oh. Oh nein. Was? Was im Gipsel? Time to say goodbye to the doll. Can't wait to smash your wooden face. I can't wait to kick your furry ass! Ja. Oh, was? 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 Ah, ist plötzlich morgen. Was? Oh. Hoagie, steer the plane! Was? Okay, just Oh, Achtung. sorry. Keep flying! Ja. Hey, ich bin dir am Zuschauen. Ich kann hier doch nicht. Du musst steuern, du musst steuern. Oh. Take it easy, May! Oh. So geil. Ah, plötzlich Hacken. Oh. Und sie sind alle heiß, die. Oh nein! Achtung, Nein, er macht super Move. Super. Nein. Traitors get pumped. Game over. Fatality. Ja. Ja. Finish him! Jetzt. Ich komme schon die coolen Moves über, ich gebe es zu. Ah, Punch kann ich so. Au. Achtung, Achtung, weg. Ja. Das macht weh. Jetzt hast du mir schon richtig gegeben. Ja. Oh. So, fertig mit dir. Jetzt Punch. Hey, oh! Wow. Oh. Ah, ich meine. Hi, Also. ja. Oh, es geht gerade weiter. Oh, ah, was? Oh, Aha, ah. wir müssen nach links, Ah, nach rechts. Ja. Rechts, rechts, rechts! Ja, Ja, Mitte, sonst Mitte. müssen wir noch verrecken. Hey, that fight? That was epic! Ja, das war wirklich epic gewesen, vor allem der Finisher. Finish him! On to Rose's room. Yep. I'm gone! Es geht links, Simon, es Ja. geht links. Ja, was epic, es ist wirklich epic. Was? Vor allem die geile K.O.-Animation am Schluss. Made my day. Das K.O. Vor allem das, ja, das K.O. Das ist dann so K.O. Oh, angekündigt. Simon, Simon. Ja, wir sind wüst am Schweigen. Wir sind wüst am Schweigen. Ja, nur. Okay, jetzt Think mittig the rechts. squirrels will be mad about the plane? Well, they shouldn't have stolen from us in the first place! I'll never look at a squirrel the same way again. Rechts, rechts. Ja. Links. Oh. Uff, so, jetzt. Da haben wir jetzt mal wieder eins in Ruhe haben, sag mal. Oh. Oh. Eigentlich können sie ja nur wollen, wieder heimkommen. Oh. Oh. Ab an der Garette vorbei. Ja. So, da jetzt. Hey, there's the shed! Oh, and our house! Aim for Rose's room! The window's open! Yoo-hoo, here we go! Ja, Also, ich kann nicht checken, dass es durchgeht. Oh, Au. Ich hab gedacht, wir gehen jetzt da rauf so. Ja, easy. Hey! Rechts, Rechts hä? Wieder, hä? Souveräner gewesen als vorher. Und der links, ja. Ich muss ein bisschen mehr antizipieren noch. Hast du schon mal Flüger-Games gespielt? Nicht wirklich, also so gut, F8, also wirklich so auf dem alten, alten Mac. Ich weiß gar nicht, ob das F18 geheißen hat, so ein Flight Simulator. Ja, das ist ein Nadelöhr, das muss man schon so sagen. Ah, da unten, ah, das ist unser Haus. Das Fenster. Ja. Dort wollen wir rein. Oh. Ja. Mummy, look who I found, Moon Baboon. Remember him? Oh. Do you have that headache again? Hm. Okay. Ah, es ist mega gemein. Wir kümmern uns einfach null um sie. But when you feel better, maybe we can play with Moon Baboon again. Nein. And all the other space toys you got for me. We haven't played with them in a long time. Oh, and I talked to Dad. I think he wants you two to become friends again. Just wanted you to know. Oh je. Moonbaboon. Moonbaboon. Oh nein. Oh! That is the last time I'm flying by the seat of your pants. Oh, ha ha, you're a real comedian, you know that? Ah, thank you. Look, there she is. Oh, I miss her. Do you think she's okay? Oh, she looks fine. I mean, she's playing like nothing happened. Thank goodness. Let's go and talk to her. Yeah, but we should be careful. We don't want to scare her. Are you saying I'm too harsh with her? No, I meant she might get scared when she sees us. I mean, look at us. We've turned into a couple of dolls, remember? Of course I remember. Hey. Oh, are you really ready to talk to Rose? Why not? She's our daughter. Well, can you talk to her without fighting each other? Of course we can. Rose isn't the problem. He is. She is. You see, I don't think you are ready. Wait, is he trying to stop us? I think that he is. And are we gonna let him? No! Ah, Wait. What if we can't make Rose cry? What? We have to, or we'll be stuck like this forever. Aha, sie wollen sie zum Brüllen bringen. Cries. Yeah, I know. Look, we'll Weil die Tränen sie in Dolls verwandelt hat. Ja, aber wovon wissen sie das? Need those tears. And the bigger, the better. Er hat das herausgefunden. Okay. Wo? Das habe ich gar nicht im Kopf. Wo hat Ja, er das rausgefunden? also ganz am Anfang hat er das gecheckt, dass es irgendwie so Magie ist. Yeah, it's a pillow fort. Aha. Ah, das ist Rose cool. and I made it. Messy though. Yeah, well, you haven't played here lately. You Was must haben wir have. da? Oh no, I'm not allowed here. Rose Tank calls it my Brothers. Oh. Waiting Tank. for As in outer opponent. space. Oh, I didn't know. Charge gun. 'Cause you're always Looking forward to blowing you up. Oh. your first hits on Jetzt echt What? genug, jetzt echt genug Pixel drin. Wow. Was? Aha. Wow. Au! Kann man irgendwie. Ja. Ja! So das. Nochmal, nochmal. Kannst du irgendwie zielen? Poor. Nein, ich glaube, es ist wirklich auch in deine Richtung schauen und dann genug ausweichen. Oh Mann, ey. I'm not messing around here. Hank Brothers. Ich meine, wieso? Wieso nicht? Autsch. Au! Was? Jawohl, jetzt habe ich es nämlich gecheckt, wie das geht. Battle and the war. Jetzt noch mal. It's bad. Make love. Der Aha, längt's. Entscheidung, Entscheidung. Okay. Hope you bring your Ist genug. A game. Hank Aber das macht, Brothers. Oder was? Das macht Kopfweh. Geht. Es geht. Sind wir taktisch am Spielen? Ah. Wenn wir es vorzielen, immer vorzielen. Ja, was vorzielen? Ja. Wie vorzielen? Wissen, wo. Boah! Wissen, wo der andere anfährt. Aha, man sieht irgendwie wie so eine. Ah! Au! Ah, nein, man kann länger draufdrücken und dann geht sie weiter weg, die Granate. Ah, schon. Ah ja, stimmt, es tut sie richtig. Wow. Was? Wow, jetzt Nein, habe ich dich aha, richtig abgesnipert. Habe ich dich. Ah, jetzt habe ich es erst gecheckt, okay. Und dann darf man auch nicht, man darf in die weißen Kreis reinfahren, aber nicht in den farbigen Knubbel, Was wo für der Boden weisse rauskommt. Kreis. Ja, wenn es den Impact von deiner Granate gibt, so wie einen weißen Kreis. Und dann gibt es wie noch so den Explosionspilz. Ja. Also der Und in Explosion, ja, das darf man nicht vom Gegner einfach reinfahren, aber- Genau. Ja. Okay. Ist das zusammen verbunden? Nicht, das ist unrealistisch. Nein, das ist Ist wie hat die Technologie beim Bluetooth. Gameboy früher geheißen, wo so Infrarot ist, müssen den Infrarot, Gameboy schon lieber ja. ineinander reinheben, damit es funktioniert hat. Ja, das ist genau das, stimmt. Ja. Das Linkkabel So. ist, ja. Ja, das Linkkabel war wenigstens das Kabel gewesen, aber es hat neben Linkkabel noch eine andere Möglichkeit gegeben, im Game Boy Color auf jeden Fall. Ja, stimmt, ja. Das ist die komische Technologie, die es immer etwa 10 Jahre gegangen ist, bis man etwas. Right, light show. Oh, I love stars. Auf die Seite. Auf die Seite, habe ich gesagt. Das kann ich wieder mal da entscheiden. Das ist ja mega cool. Eine Ja, coole Höhle. Die haben ein super, super Haus. Also, das ist echt voll. Maybe Chillig. flashlight on is better. Nein. Strom sparen. Hey, May, check these out. Oh. What are these? Gonna get you, you Never son seen of a them before. I gave them to Rose. They're from my Ah, das ist doch der. video game. Ah, das ist doch A Way Out. Ja, genau. Oh. Das andere Spiel von ihm. Easy way. Let's not make a scene. You stay the hell away from me. Geil. Sein liebsten Videospiel. Ja. Ein Hommage an sich selber. Ich habe nie die Faszination von Lava. Oh, siehst du die Joysticks dort hinten? Rose is on Oh, the other yeah. side. The gate is blocked by something. Yeah, it is. By some kind of force. Oh, look, a video game. Maybe they're connected. Es ist mega schön von der Grafik her. All die Kabel, das Licht. Es ist. Okay, was? Enter password. Oh, wordplay. Lovely. Ah, it's got something to do with Oh. hacking. Ja. Override. Oh. Ah, so. I thought hacking would be way more complicated than this. It's just a game, Cody. Ah, Smileys machen. ah, ich habe gemeint, es ist ein Teufel. Is this still a game? Counterhack. Oh, wir müssen drücken. Was drücken? Aha. Y, Y, oder was immer das ist. Oben drücken, drückst du. Ja, ich denke Ah, schon. okay. Oh, what's happening? Oh. I don't know. I don't like it. Wir gehen ins Game rein. Sag mal, dass wir ins Game reingehen. Oh ja. Oder nicht? Where are we? Oh nein. Baboon! How do you know my name, traitor? Because I bought you in the Space Museum. Liar! Rose handpicked me at the Space Museum and commissioned me for a special mission. I am the only one who can protect Rose from the dark side of the universe. Well, we're also assigned to protect Rose. As her parents, we. Ah, stop lying! Your mission is to make her cry. Ah. We really need those tears. The bigger the better. What evil planet are you from? No. There's been a misunderstanding. See, we just need to get a few tears from Rose to. You won't squeeze a single teardrop from Rose. You'll be stuck here forever. Bäh, bäh. Forever? Did he just say forever? Oh my God, I'm having a panic attack. What should we do? In space, no one can hear you scream. Oh, for goodness sake, Cody! Don't be Alien stupid, we're not Zitat. in space. What? Where are we? Listen, Rose and I have played with her space toys so many times. I just need to find them. Oh, here they are! Ah. Hey, Cody, try this on. Oh, snug. Wow, Oh. it works! What are you doing? Cosmic inflation. The inflation theory behind the Big Bang. Just stop it! Just turn it off! What? Amazing! Hey, just turn me back to normal. Do you want to get out of here or not? Then we need to use cosmic inflation. And Jetzt. Space boots. Ah, da kommst du wieder das Jetpack Defying the über. Laws of gravity. Ich kann einfach laufen, so wenn ich will. Woo! How comes you get all the cool gadgets? I'm cool. Das frage ich mich auch. Weil ich cooler bin als du, ja. Let's find a way out of here. Next time. Can you not buy Rose a crazy space monkey, please? Well, she was the one who picked him out. Ja, das stimmt. And you paid for him. Kannst dich kleiner machen, der ist schon klein. He was just protective. Like you would be if someone threatened to hurt Rose. Yeah, well, we're not hurting Rose. I mean, we just need her tears so she can have her parents back. Agreed. Now let's move on. Ja, Was ist irgendwie. Kann ich da durch, sag mal? Das ist noch. Au. Au. Nein. Also warte schnell. Ah, warte, ich kann ja da, ich kann da durch, mal schnell schauen, was da los ist schon. Hey, wir sind wirklich in Space. Wir sind einfach irgendwo. Warte schnell. Was machst du denn? Was machst du? Oh nein. Oh. Ah, ja, vielleicht bist du ein bisschen zu klein für das. Ja, aber ich komme ich Aha, wo bist du überhaupt? Sag mal. bin auf der anderen Seite. Ich bin oben durchgelaufen. Ich weiss nicht, wenn ich kann auftun für dich. Was oben durchgelaufen? Wie, wo? Ja, siehst du mich? Siehst, ich bin ja, mit den Space Boots kann ich ja. Siehst, ich bin dort oben. Aha. Aha, ja, da kann ich auch unten durch. Aha, Also, ich mein, aha, so. also beziehungsweise ein bisschen gross machen dort. Du musst doch so. Don't drop it. Yeah. Jetzt kannst du gross werden und dort Jetzt kann ich da. Also ich bin am falschen Ort. Gut gewesen, Simon. Oh, that thing's Was ist small. passiert? That must be Moon Baboon's communications tower. There's a control Hey, room ja. at the very top. Das ist, If we can get up there, I think die we can Musik, make it out of here. die Musik ist Blade Runner. Das ist Blade Runner Musik par excellence. Was machst du denn? Oh, To Infinity, genau. Jetzt da muss ich. Er hat keine Batterien, weißt du, was da rein. Ja, das ist ja mega cool. Oh, sorry. So, jetzt. Soll ich zuerst raus? Willst du zuerst raus? Oder? Ja. Ah nein. Wow. Okay. Whoa, what's going on? It looks like some kind of force field. Let's ride it. But we don't Kannst know nicht where it gross goes. werden. Maybe it takes us Schlage right immer here. gerade den Kessel an. Also gross. Und das ist gross. Was? Da kann man da jetzt rein, oder was? So long, big brother. Oh. Okay. Geil. Jetzt kann man jetzt Ja, da aber hat rauf. vorne schon so viele Zitate drin gehabt. Nein. Also gut, vielleicht haben wir es nicht gecheckt. Was ist das? Oder haben wir es nicht gecheckt? We have liftoff. Also es hat schon, also es ist ja schon auch ein gewisses Genre von Dings gewesen, wo wir vorher mit den Eichhörnchen und so, kannst du da rauf. Ja. Ich bin immer mega langsam, wenn ich so gross bin. Also es fühlt sich langsam an. Ein Force Field, kannst du Wahrscheinlich können wir einfach in den, Ja, ich kann einfach in den Beam rein, oder? Du musst jetzt auch mal probieren, ja. Oh, up, down, wow. Wow. Zero G, amazing! Hey, ja. Ja, zwei Etappen sollte man dann nicht. Eben. Aber ich musste es ausprobieren. Ja. Oh. Oh, da gibt es ein Portal. Da gibt es mehrere Portale. Das ist Super Mario Galaxy oder was? I see you escaped from your cage, traitors. Mark my words, though, you won't make it out alive. He really needs to take a chill pill. Wow. Look at those portals. I think we can use them. Das ist wie Super Mario, ja. Das ist so. Wow. Wow, nuclear fusion. Wo willst du an? Zu der Tasse? Alice im Bin mal irgendwo Wunderland. Ah, the pressure is incredible! Oh ja, Platformer. Whew, that was intense. Jetzt kann ich da rauf, hä? Hey, space lady. Ja. How's it hanging? Some getting used to, but I'm all right. Oh. Jetzt nehmen wir den Gumpen. Achtung. Ja. Au. Okay, gut. Okay, I have an idea. Next time, we avoid the lasers. Wow, what an idea. Ja. Au. Hä? Das ist schwierig. Stelle ich mich so dämlich an? Ja, ich habe es auch nicht geschafft. Oh. Wow. Oh. Hä? One day you'll get moves like me, May. Ah, jetzt bin ich da. Whatever, Cody. Also wieso bist du dort? Wie kann man es? Ah, ducken kann man sich so. Ja, ich kann es nicht checken. Wie? Mit der rechten Taste. Ah ja. Okay. Box. Wow. Ja, wahrscheinlich noch komisch zum Gumpen, Oh. wenn es verkehrt ist. Ja. Kannst du mich raufdrücken? Ja. Oh. Ja. Und jetzt sehe ich dich, oder wie? Ja, Ich muss zuerst drauf stehen, warte. Ja. Dort. Ja. Jetzt. Bin mir nicht sicher. Also warte. Ah, Ja, ich bin ja tiny klein, wenn ich da Wow, durch. das ist mega Crouch. Oh, warte, ich kann da durchlaufen. Ja, logisch. Gut. Ja. Ha. Nee. Ah, ich muss ich nicht aussen rum. Ja. Also warte, kommst du mal dort hin, wo es anzeigt? Und dann miteinander gumpen. Und stampfen. 3, 2, 1, 0. Ah. Aha. Was? Was? These space Was? are great. Woohoo! Oh. Was macht das? Ah. Oh. Ah. Ich werde einfach verbretscht dort unten, oder wie? Oder kannst du mich raufziehen? Der Abala wahrscheinlich eher, Also oder? Abala, ja. Aus meiner Perspektive geht es nicht weiter. Nein. Ah, du musst einfach releasen. Du musst aufpassen, dass sich nicht verbrennt. Oh. Ja, genau. Ah. Oh. Aber. So gross kann ich nicht schaffen. Wieder. World's Greatest Dad. Aber ja, jetzt sind wir offiziell, willst du das abdrücken da? Oder kannst du da? Wieder. Dort. Wait, no! Ah, wir miteinander raufgumpen. Mug! Oh, relax. Rose can buy you another one. Ah, jetzt kannst du gumpen, wenn du groß. Ah, also. Ah. Jetzt kannst du klein werden. Und unten durch dort. Ah, der kann unten durch, stimmt. Muss man mir auch alles sagen. Es geht ja Ich schaue immer noch so ewig. fasziniert. Ich schaue immer noch so, ja, wenn du so klein bist, ist es schon unsäglich. Fasziniert zu Ich schaue immer was. noch fasziniert dir zu, wie du. Oh, aber jetzt bin ich dumm dran. Ah, jetzt kann ich dich dort dann anschwingen. Kannst probieren. Wow. Was? Das ist ja mega krass. Ah, das kann ich. Warte, ich gumpe dort durch, ja. Wow. Jetzt musst du durchgumpen, oder wie? Ah ja, das ist ja ein Mindbender. Oh. Wow. What? Okay. Wow, okay. Ah, es ist echt kompliziert, wenn man da. Which Oh. way is up? You're all right, May. Look, I'm up here. I mean, Ja, das stellen wir schon schwierig vor. Jesus Gott. Wir Also weißt du, wenn man immer alles muss andersrum denken. Jetzt. Aber ich meine, das Gefühl, ich gehe ins Bodenlose. So, jetzt kann ich da. Jetzt komme ich wieder da. Ah. Hast du gedrückt? Ah, jetzt. Ja. Wow. Wow. Ah. Wir haben Sterne gesammelt. Das ist geil. Nicht da. Das ist ja mega cool. Oh Das Mann, ey, ist- was mach ich fertig? One portal down, two to Das ist wie Yeah, we got das Nintendo 64 Mario, Mario 64 in Coop. Also ich meine, das ist genial und in 20 Jahren moderner. Ja, gut, es erinnert mich mega an Mario Galaxy. Das ist eigentlich ein moderneres Mario 64. Aber ja. Also ja, es ist wirklich ein Jump'n'Run. Oh. Ja, jetzt. Ja, aber ein Coop Jump'n'Run und zwar ein gut umgesetztes Coop Jump'n'Run. Ja, es ist wirklich cool. Ja. Kann man da drauf gehen? Dort kann man nicht. Wie immer. Oh, ah, das geht auch nicht. Ah, warte, ja. Was geht? Ah, das ist ja mega cool. Wow. Achtung, Achtung! Okay. Ja, jetzt ist es wirklich Jump'n'Run pur gerade. Warte, ich muss wahrscheinlich schüpfen. Ich muss wahrscheinlich dort durch, siehst du das dort? Ja. Dort, wo die Rampe ist. Oh. Ja. Nein, du musst drauf, oder? Ich bin ja drauf. Wow. Also, reden wir nicht von da? Nein, aber Auch da, oder? gang mal dort. Das ist eine Rampe, wo ich drauflaufen kann. Aber ja, schau mal, was hier los ist. Jetzt ist das aufgegangen, ja, das ist etwa schon recht. Wow. Ah, warte. Kommst du da durch mit dem? Nein, mit dem Ball nicht. Mit dem Ball nicht? Oder schon? Also nicht gerade drunter. Weißt, ich habe es, glaube ich, vielleicht habe ich es verstopft, wenn ich drauf. Ja, doch, was geht. Nur nicht gesprengt. Aha, das wäre gar nicht. Ja, das Ziel ist dort hinten. Wow. Was Ziel ist dort hinten? Die Rampe dort, wo ich drauflaufen kann. Ah, ja. Wow. So. Mal schauen, was da los ist. Und ich kann ich da unten durch. Also, wenn ich dich aufbringen irgendwie. Bist du jetzt dort? Mhm. Aha. Was ist das für eine Kiste da? Aha, ja, du kannst runterkommen mit der Kiste, oder? Wir können auch rauf. Aha, da. Ah, ey. Danke. Sorry. Ja. Ich hab gedacht, das ist Contenance genug, um. Nicht unter der Kiste stehen. So, wow, das ist. Wow. Jetzt bist du aber schwer. Cody! Ah. Jetzt. Das ist ja mega cool, ey. So. Wow. Wow, das ist glücklich gehabt. Was ist ja, du bist ja mega klein, was? Ja, ich bin. Wow, du bist ja ultra klein. Ich könnte auch so klein sein. Das ist nett. Ich will da in Rocket Boots. Ja. Gute Rocket Boots. Ja. Mit der fancy Sohle. Just Ja. one portal left. Brilliant! Das ist wie so die Schuhe, Eins noch. die Schuhe, die wollen verleichtern, wenn man auf ihnen drauf steht. That's what you get for spying on us. Kannst du die Tröte da auch kaputt machen da? Ja. Schade. Aber ja, stimmt, es hat schon viel mehr Referenzen als am Anfang. Ja, es ist irgendwie. Ich spüre, ich glaube, es gibt wirklich noch ein Fantasy-Dings. Das bin ich jetzt schon. Oh, ja, das wird mich auch. Obwohl es hat vorne doch irgendwo angefangen mit der Star Wars. Ja, aber wir haben wahrscheinlich nicht auf den Saturn drauf, nicht? Ja. Ah. Das ist Super Mario Galaxy pur. Oh. Ah ja. Wow. Wow. Komm der, wenn ich auch nachher bin. Wow. Okay. Ah ja. Das ist ja mega cool. Das ist richtig trippy hier. Ich glaube, du musst ein bisschen mit diesen Kugeln geschäften hier. Oh. Ich bin da hinten. Ich glaube, ich muss zuerst mal auf die Kiste. Ja. Siehst du mich? Aha. Ah, ja. Da ist etwas im Weg, glaube ich. Ah. Wow. Okay, muss ich jetzt an eine durch? Da oben, oder? In diesen Kisten. So. Okay, jetzt muss ich da außen rum. Jesus Gott, das wird mir trümmelig, ey. So, See any way? was ist da unten? Working on it. Give me a minute. Das sind hinten dran so Knöpfe. Schnell. Okay, da ist der Dings. Wenn du hinter die Dings angehst, siehst du dort so Knöpfe. Nein, gesehen. Schnell, schnell. Die. Aha, ich kann die Knöpfe angehen, aber es passiert nicht, ich kann drauf klicken. Oh, Oh, schnell. Ich habe Ah, gerade schau mal. gar nichts gesehen. Schau mal da. Ja, schau mal da vorne. Dort da an, schau mal, da passiert etwas, wenn ich das drücke. Aha, Ja, die kommen raus. Ja. genau. Und ist das da unten? Der unterste. Ja, genau. Gehen eben wieder rein nach einer Zeit. Der rechts davon. Ja. Genau. Schön. Awesome! We're getting the hang of this. Don't fall now. Ich hätte sollen den falsch drücken und dich abschuppen. Das wäre super gewesen. Hat ja niemand für dich die Batterie rein da. Ja. Nett. That should be all of them, right? Ja. Sollen wir jetzt hier einen Cliffhanger machen oder machen wir noch weiter? Wir sind bei einer Stunde. Das klingt schon nach einem Cliffhanger, nicht? Okay, super. Finde ich gut. Finde ich sehr gut. Irgendwie. Ja, Ja, muss es ist wow. Muss man ja Part 5 unbedingt schauen. Ja, das stimmt. Hey, aber das ist jetzt. Also, was hat dir bis jetzt am besten gefallen? Welches Teil? Ich gehe schnell. Ich Mache jetzt schnell gross. Ja, also es war mega cool gewesen. Also ich habe eigentlich alles cool gefunden. Also mir hat das mit dem Flugzeug mir fast am besten gefallen. Das war irgendwie lustig gewesen. Ja gut, das ist nicht, ja. Gut, das ist schon. Nein, ich würde. Nee. Also mit dem Flugzeug. Ja, mal, das ist lustig gewesen. Oder einfach, also Das ist allgemein schön das mit gewesen, aber es ist wie so ein bisschen Natürlich gewesen. Ja, voll. Es ist wie so zu wenig überraschend. Ich muss sagen, ich habe das jetzt mega cool gefunden. Halt, weil mir der Flavor mega gefällt von dem Spielzeug all irgendwie. Ja, das gefällt mir schon auch gut, ja. Also, Und ja, ja. Ja, voll. Nein, es ist cool. Es ist vor allem, ja, eigentlich, ja, ich weiss nicht, mir gefällt vor allem die Abwechslung. Ich finde es super, sobald es mal irgendwie ein bisschen eingespielt ist, du wirst gerade Szenenwechsel und dann ist irgendetwas anderes. Sie reizt jetzt nicht zu fest aus. Und das ist jetzt auch so, jetzt haben wir Action gehabt und jetzt ist so Puzzle dran wieder. Jetzt wird es wahrscheinlich wieder ein bisschen actionlastiger. Es ist mega gutes Pacing. Welches Tool hat dir bis jetzt am besten gefallen? Ja, schon der Zündholz-Shooter. Also ich schon, vielleicht ist es nicht so cool gewesen für dich, mit dem Goo rumzufetzen. Aber es ist cool gewesen, mit das anzuzünden. Das hat sich cool angefühlt. Es ist wirklich, also ja, wahrscheinlich fühlt sich das besser an als May. Ja, warte schnell. Was haben wir überhaupt für Tools? Also ich hatte zuerst die Nagelkanone gehabt und nachher direkt den Glue, oder? Glatze, ja. Und dann bin ich das Flugzeug geflogen. Und jetzt bin ich gross und klein geworden. Habe ich etwas vergessen? Hast du das Gefühl, es hat nicht etwas dazwischen noch gegeben, oder ist das das gewesen? Wahrscheinlich ist es das gewesen. Ich glaube, das ist es gewesen. Ja, man behaltet die Tools ja schon noch relativ lang eigentlich. Wechseln sie nicht. Ja, also gut, ja, ich glaube, es ist schon recht, also das, was wir jetzt hier machen, das ist wirklich schon, also es fühlt sich eigentlich einfach mega, man muss wirklich miteinander zusammen denken und mitschaffen. Und das vorher ist halt einfach so ein Action-Part gewesen, wo du ein bisschen rumgeschossen hast und so. Ich Aber finde auch ich die Puzzler-Parts finde ich fast spannender als die Action-Parts. Ja, weil die Action ist auch nicht unbedingt, ja, es ist ein bisschen clunky oder so ein bisschen, ja. Ja, es ist halt sehr. Also kannst du einfach auf den Mausknopf drücken und dann schießt er am richtigen Ort hin. So. Aber für mich ist, ja, also für mich ist einfach, was das Game mega gut macht, für mich ist ganz Aufmachung und der Charme und Ja, auf jeden Fall. Die Story ja irgendwie, also, und die Charaktere. Obwohl, ja. Ja, mal, es ist Also, doch ich würde es jetzt nicht an den super. Also, Charakteren aufhängen. So richtig viel Tiefgang haben die beiden ja, jetzt es schon. geht nicht, nein, es geht nicht um Aber es ist Tiefgang, egal. aber es geht, ja, also es muss ja nicht, es ist ja kein Drama oder so, sondern also die anderen, die Nebencharaktere sind doch irgendwie witzig, die Bienen, also der Monkey ist doch geil. Ja, also Und es ist das einfach, Buch nicht zu vergessen. Ja, gut, das Buch, ja, das nervt ein bisschen, aber es ist der Sinn vom Buch. Ja, klar, es ist nicht irgendwie die mega tiefgründig oder so, aber wenn das jetzt ein Pixar-Film werden, würde das ja mega, also es würde recht gut funktionieren, würde ich jetzt mal behaupten. Also ja, wir müssen es schon ein bisschen ausschmücken und so. Aber als Prämisse ist das doch ein prädestinierter Pixar-Film. Die Eltern Das hat ein bisschen etwas, die ja. Eltern probieren ihr Kind zu erreichen und jedes Mal werden sie aufgehalten von so einem Straubenbuch in verschiedene Welten schickt. Ja, vielleicht ist es ein bisschen zu Videogame-Logik. Das ist dann vielleicht als Film Vielleicht, nicht ja. so Ja, da anmachen. macht es dann nicht so viel Sinn. Ja, voll. Ja, nett. Aber cool, ja, wir werden das Adventure noch ein bisschen weiterverfolgen. Meinst du, haben wir schon die Hälfte? Ich glaube schon, oder? Ich würde sagen, wir haben mehr als die Hälfte. Ich weiss im Fall nicht. Ich weiß nicht, wie lange das wir gespielt haben. 4 Stunden insgesamt. Nein, ich glaube, wir sind erst im ersten Drittel. Behaupte ich jetzt Schon? mal. Ausser wir sind mega schnell gewesen. Ich habe gemeint, die Schätzung ist 15 Stunden oder so. Das habe Aber ich das auch kann, gemeint. ja. Aber ich meine, wir haben uns nie lange aufgehalten. Wir haben auch die Bösser selten das zweite Mal müssen probieren. Ja, ich weiß nie genau, was wir. Ja, ich weiß nicht, wo wir genau sind. Ich habe das Gefühl, es gibt schon noch ein gutes Stückchen zu machen. Ich glaube, der Content ist relativ gross. Cool. Ja. Ich hoffe, es ist fertig, bevor es repetitiv wird. Ja, nein, ich Also, denke, weißt, es wäre mega schade. Also von mir aus, auch wenn es nach dem fertig wäre, wäre ich wie schon, ich wäre zufrieden. Ja. Oder nicht? Ja, gut, es hat schon 44 Stunden gekostet. Ja gut, aber ja, egal. Also, Unabhängig ja, von unabhängig dem. Von dem, ja. Unabhängig von dem. Also wenn Aber jetzt, ich würde jetzt unabhängig vom Preis würde ich sagen, es wäre ein mega abgerundetes Spiel, schon wenn es jetzt fertig wäre. Ja. Und es wäre ein mega befriedigendes Spiel gewesen, nicht? Nein, ich Ich würde sagen, es sagen, muss schon noch ein bisschen geben. Ja, also ich habe das Gefühl, es fühlt sich jetzt auch nicht so an, als wäre es gerade fertig. Also, oder ist das Ich Gefühl? habe vorhin schnell gedacht, wo wir ins Haus hineingesegelt sind, dass wir jetzt noch durch die Sofalandschaft durchgehen und dann Schon? Nein, Ja, ich denke, es geht aber in noch, dem es Fall geht nicht. noch, ich denke, es geht noch ein Moment, ja. Also, ja. Du wirst noch überrascht sein, was alles passiert. Ich weiss ja auch nicht, was Ja, passiert. das ist möglich. Ja. Nein, aber wirklich cool. Cool, ja, freuen wir uns drauf. Da freuen wir uns drauf. Genau. Bis zum nächsten Und Teil. mit dem verabschieden wir uns. Genau. Tschüss zusammen. Tschüss.